Ding ding, komm. Ding ding. Komm. Komm, geh mal. Komm für die Gutis. Komm, geh mal. Dück dich, ey. Dück dich, ey. Oh, ist ein Dück dich, ey. Bling bling. Bling bling. Kommt ihr, ey. Kommt ihr, ey. Oh, ist ein Dück dich, ey. Duktig på att hålla balansen på den här stora höga stocken. Och där är lilla bling bling. Han kommer inte upp på den här stora stocken.